Адбаш айлында айылында орынды орундуу шарты түзілген күндүзгү стационар ишке берілді. Гүндізгі дарло бөлімінде атайын қызыл жана жашыл зона деп бөлініп, даргерлер үшін үчүн ичинде үші жай дааратканасы ашқанасы даярдалса бейтаптар үшін үчүн кычкылтек берүүчү станция жасалып ар бир керебетке демалдыру үші системалар орнатылған. ошондой эле кошумча кычкылтек да қойылған. стационар балдардын оқу борбору катары даярдалып жылдан бери турган имараттан еңізділде.